azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrati wal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa sholihin wa sahabatin wa tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifin mukhlisin wa jami'il malaikatil muqarrabin khususan sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila jami'il kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi ila maghribiha bariha wa bariha khususan ila abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa asatidatina wa asatidatina wa liman jadamana hahuna bisa babihi almarhum Bapak Parno. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri waswasil khannas, wa min syarri hasidin idza hasad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wallahu ilahun wahid, la ilaha illa huwal rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ardh, man dzalladzi yasma'u indahu illa bi'ilmihi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, wa la yaquduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, wa la yuqaddu ma fi anfusikum aw tukhfuhu ma tasdiqu billah. La yaghfiru liman yasha' wa yu'adhibu man yasha', wallahu ala kulli syai'in qadir. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu
rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ayyuhal nafsan illa usaha laha maktasabat wa alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana wa la tahmilna fi qablina. Rabbana la tu'akhidhna ma la taqata lana bihi. Wa